Rafli sebagai penjuru. Bersaf kumpul. Mulai. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. 3 langkah ke kanan, jalan. 2 langkah ke kanan, jalan. Lapor peserta LKBB SMA Award 2022 SMA Negeri 2 Kota Probolinggo siap melaksanakan lomba. Siap, gerak. Setengah lengan lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hitung. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5. Jalan di tempat. Gerak. Henti. Gerak. Hadap kanan. Gerak. Hadap kiri. Gerak. Hadap serong kiri, gerak. Hadap serong kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap, gerak. 4 langkah ke belakang, jalan. Empat langkah ke kanan, jalan. 4 langkah ke depan, jalan. 4 langkah ke kiri, jalan. Hadap kanan, gerak. Buka barisan, jalan. Tutup barisan, jalan. Maju, jalan. Tiap-tiap banjar 2 kali belok kanan, jalan. Langkah tegak, jalan. Hormat kanan, gerak. Tegak, gerak. Jalan. Tiap-tiap banjar 2 kali belok kanan, jalan. Langkah biasa, jalan. 2 kali belok kanan, jalan. Henti, gerak. Hadap kanan, gerak. Haluan kanan, jalan.
Henti. Gerak. Balik kanan. Gerak. Haluan kiri. Jalan. Henti. Gerak. 3 langkah ke kiri. Jalan. Hadap kanan. Gerak. Maju. Jalan. Tiap-tiap banjar 2 kali belok kanan. Jalan. Henti. Gerak. Maju. Jalan. 2 kali belok kanan. Jalan. Tiap-tiap banjar 2 kali belok kanan. Jalan. Henti. Gerak. Hadap kiri. Gerak. 3 langkah ke depan. Jalan. 3 langkah ke kiri. Jalan. Istirahat di tempat. Gerak. Variasi. Buka formasi. Kami selalu menjunjung tinggi rasa persahabatan dan persahabatan dalam berjuang. Kami sebagai penerus bangsa yang berjiwa tangguh dan berwibawa. Perjuangan kami tak akan pernah berhenti sampai di sini. Segala rintangan akan kami hadapi. Ini bukanlah akhir ini. Ini awal untuk mewujudkan mimpi dan cita-cita kami. Kami, pemuda Indonesia yang akan terus berjuang demi bangsa dan negara. Kami, pemuda Pasca Mada, siap menjaga kesatuan dan kesatuan bangsa. Kami datang bukan untuk mencari lawan. Kami datang untuk mencari kawan. Inilah kami, Pasca Mada. Lapor peserta LKBB SMA Award 2022 SMA Negeri 2 Kota Probolinggo telah melaksanakan lomba. Laporan selesai. Tanpa penghormatan, bubar, barisan, jalan.